Nijang Karbi Anglong Kheroni Phelangpi arong along Karbi akhei aphan kachinghonpik atum hunger strike mate choche junje akachesong pini an ni 14 an nangplengtanglo. Khei longri kachinghonpik atum angbong pen bang sirkep atum kedamtang Matijong niphai 6 arni pen pini arni an kechoche pin pen mate choche junje kachesong ni 14 nangplengtanglo. Bonsitame alanglitum kemang chunche tik ke ingtonte pusi ningje thip pen ningjepon. Labangso kachesong along arnivang si Karbi pu kachipu atum an ke heloving heloving pen sitame pharo pharo armu vangbomsi kachesong along ardi pidunbomlang. Lasonsi pini lethot sitame Bokajan pen Ahom Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad atum lapen Central Committee kongchunbang Jitu Phukon lapen Ahom Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad Karbi Anglong abidisar Horen Ingti atum anta chetongdun. Armu aphi ong nangbar ong lapusonsi thekponlong. Non apor kedo ahut jongsi bangso strike pen hekhe pulote mo arnam chohang alam kali. Inut bak kasiksak dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum akoi thepi varhup hejima. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen mo Matijong niphai 22 arni kevangji alam kedo. সংগ্ৰাম চলাই আছে, আজি 12 দিন অতিক্ৰম কৰিছে। লিপচন ৰংফাৰ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যিখন হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক হৈ আছে, অনশন কাৰ্যসূচী, তাত আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিয়ে পূৰ্ণ সমৰ্থন আগবঢ়াইছোঁ আৰু আমি বোকাজানৰ পৰা আজি আহি ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে PGR, VGR যি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যি বহিৰাগত লোকসকলক যি এভিকশ্যন কৰিবৰ বাবে আজি দাবী নহয়, বহু বছৰ ধৰি এইটো দাবী উত্থাপন কৰি আহিছিলে। এই দাবী উত্থাপন কৰি অহাৰ লগতে গণ আন্দোলনো কৰিছে, গণতান্ত্ৰিকভাৱে আন্দোলনখন চলাই নিছে। এই গণ আন্দোলনতো আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে আমি নিজেও জড়িত হৈছোঁ সেই আন্দোলনখনত। সেই সময়তো বহুতো আন্দোলনখনত আৰক্ষী বাহিনীৰ দ্বাৰা নিৰ্যাতন হ'বলগীয়া হৈছে, আহত হ'বলগীয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱৰ লগতে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মালৈ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে এটা আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁ যি জাতি মাটি ভেটিৰ কথা কৈছিলে, যি খিলঞ্জীয়াৰ অস্তিত্বৰ কথা কৈছিলে, অতি শীঘ্ৰে যদি খিলঞ্জীয়াৰ অস্তিত্বৰ কথা তেওঁ চিন্তা কৰে, তেতিয়াহ'লে PGR, VGR পৰা অতি শীঘ্ৰে বহিৰাগত লোকসকলক এভিকশ্যন কৰিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে। Kechok alam chethanpo lapen ilitum jasemet pet ke kechok ke council kachari atum chokchelo, ta rat along ta nani ke kechokche thedung thedong kechokche do, halaso kechokche ke itum khei angbong ta chepakeng nanglang dopiklang. Lasi halaso abang ta kachingki abang ke khei angbong ta halaso kachingki than abang hala abang ke kedoponpo apotsi rat do-an aphan ke laso abang alamsi pachinipon chot non amat ke. Lasi non laso angbong pen tame kachesong ke ingtonponpe, along along ta kachesong dobom, along along ta rat pen ke pusi chetobom. Athe labangso rat kachiklo dak ke abang ke kachingki lapen nelitum aphan nangkelang aphan kali. Nelitum aphan nangkelang aphan, nangpathe aphan, nangkarcho aphan kali. Ladak ke abang ke ning kachepathe, kachingri kachepaklang lapen anparta kachingvai pen lamthe kachepachoi kevangji lang arni kopisi klem athe, a Karbi Anglong si jutkoklo, a Karbi Anglong si nangvir-etlo, a Karbi Anglong si ingsamklaklo pulotangte non anuttin a Karbi adiang chunlong don, anuttin a Karbi aning long jongsi non ave pulotangte komatsi kedeng lapen komantusi labangso mathapon apotsi nelitum ahin pen abang ke laso kangchir kalang-it pen itum abang non rat amek pranglo, la non kevangji lang arni kopisi keklem hala ke rat alongsi arpu dolo athe, anuttin a Karbi ta nelitum ke Karbi chechini ra, anuttin a Karbi ta Karbi atum arjurep tha, lapen nelitum aphan ke solidarity nangpilo, support nangpilo, long live, zindabad, karcho, nelitum a-support nangtum alongsi dolo, nelitum ahirjume nangtum alongsi, hala le kenai kali pu kecheng mar pu-etlo. Nelitum ke, nelitum aphan kenai ke, nanglitum nangli konatsi karjap ma halaso chatai pen nanglitum ata nanglisi chepadotha. Nanglitum ata arjaptha, athe nanglitum abangsi karjaplo the, ban madu aphan ta don, nelitum ta songjalo Karbi Anglong along kedo-an Karbi atum an ke, anuttin asi chepado nangpo atum saiselo. Apotsi dak prekjam a-party pen abang, prekjam asong pen abang, lasi non laso tomon jongsi isi bak jongsi lamrai mesen Karbi phurkimo along jongsi itum ret thekthe pulote kevangji lang arni kechesong abang ta ave thudetpo athe epran chethong rut aphi ta jongsi itum jat ta isi atomon jongsi pajap thekthe pulote mo kevangji lang ove ke chesong ta kopi ale si dolang, halaso aning abangsi dothurong pulo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.